auto con el proto armado en el taller. Este es un auto hecho totalmente en Paraguay. Realmente los mecánicos hicieron un autazo. El auto es increíble lo que dobla, lo que tracciona. Así que muy contento con el resultado del auto. Bueno, ahora nos toca ponernos a punto, ya que estamos con 2 años de pausa nosotros, que dejamos de correr. Así que tenemos que empezar a practicar para poder ponernos en ritmo de carrera y poder estar en el campeonato en una buena posición. Realmente el auto está en 100%. Hay algunos ajustecitos ahora que tenemos que hacerlo, que saltaron en la práctica. Es mínimo, algunos soportecitos de manguera, el intercooler y nada más. Así que el auto realmente está muy bien hecho, está muy bien alineado, así que eso nos da la pauta de que el auto va a ser un auto muy competitivo para el campeonato.